Саламатаб, диналъул яцал, хъизан букӀунаха. Какалги ккола, Аллагьги рехсола, гьедин гӀибадатги гьабула, гьагъаб хъизаналда, лъикӀаб иманияб хъизаналда жани гӀола яс, 17, 18 сон бараб къадаралда щола яс. Гьанчи абула лъикӀав чияс гьай ясги, мех щола гьай росасе кьезеги. ГӀажаибго, киса баккарал лъалари, бачӀуна цо батӀияб иблисалъул букӀунарищха спецназ, къокъа бачӀуна цо батӀияб гъобе. Жодоцаго гъов эменги эбелги гъоз жого гьабизе кколаро, рачӀун жодоца рекӀинаро кьунсрузда цо халатал жалги. Хасал рачун рачӀуна руччаби гъол бетӀер къачӀалел жалха, цо киданиги лъабго-ункъо анкьалъ бичун бахъунаро гъолъ гъоб бухьараб бетӀерха. ГьагъадигӀан гъоз гьабула гъолъуй гъол цо прическа гъозие гъоб. Гьанчи жужахъ хъвала гьумералда, росасда жиндирго чӀужу ятӀари лъалар хӀал букӀуна. Мун божа букӀуна гьеб жо. Гьедин букӀуна гьез гьеб жо гьабулеб. ТӀаде жоялъе, гъоб бихьиналцинги цо нилъер гӀадат лъун буха бихьиназул, цо руччабаца гьабулел, руччабазул иш добегӀанги тун цо бихьиназул гьоркьор рукӀун. БезихъинечӀо гьанчи, бихьинал гъоркьлъугьине кколел руго гъоб жоялда жаниха. Гъолъул хал гьабизе кколеб буго. ХӀатта яс кьолеб мехалъ инсуца, рукъалъул бетӀергьанас росуги тун цо кӀикъоялъ цо рахъалдехунцин унаан. Гьанчи араб мехалъ гъоз гьабулеб жо бихьулари? ХӀатта магӀарухъ ругел ясал, хасаб гьагъаб бетӀералъ гьагъаб гӀакъуба кьезе, гъораса рахъарал МахӀачхъалдаги рачӀун, МахӀачхъалда цоцинги чамалиго сагӀаталъ гъоб бетӀер гъозухъги кьун, гъоб бетӀералъ гъоб гӀалагъважаги гьабун, гьанчи унила гьагъа яс ячун нахъе. Гъое росулъе, бертадеха. Нахъе къвалъ бертен бугелъул. Гьанчисинги гъое араб махалъ, каки чурди бейрищ гъолъ, каки чурани гъол рортун речӀинара гъо бераз тӀад хура жал. Гьанчи гъо бахара жужахъ хъвара жо хвеларищ? ТӀубараб суткалъ как баларил гьел руччабаца. Иманияб рокъо гӀурал руччабаца. Иманги, исламги, какги, кӀалги бугеб. Гьанчи Аллагьас нигӀматлъун кьура гьагъаб къо, гьагъаб къоялъцинги кьисин кьижейила, гьале гьадин хасаб цо стойка букӀунила гъозул, гъо прическа холари къагӀидалъ столда нахъа кьижулел гьагъа руччаби. ГьечӀищ гьеб жо, диналъул яцал? Нужеда рагӀулари гьедина жо? Нуж кутакалда лъала нужеда гьеб. Гьеле гьеб Аллагьас нигӀматлъун кьураб цӀияб гӀумру, цӀияб гӀумру байбихьулеб къо, гьагъаб къо хӀарамалсан байбихьана гьел чагӀаца. Мунагьалсан байбихьана, Аллагьасе гӀасилъиялсан байбихьана, хадуги бокьулеб буго гьагъал чагӀазе гӀумруялда баракат лъезе. Бейлищ гьедина жо? Бегьуларо, диналъул яцал, гьабуге талихӀ батаги гьеб жо. Нилъеда, нилъеца малъулеб жо гуро, нижеца малъуларо гьеб жо руччабазда. Лъица малъулеб? Аллагьасда лъалаха гьел чагӀи, гьагъаб къоялъ цо жундул гӀадин жун рачӀуна цо хасал руччаби гьагъаб жо билълъанхъизабизе. Диналъул яцал, Аллагьас бихьиназда гӀадин лъураб фарз буго нужеда. Нужеца яхӀ бахъе гьагъаб жо тӀагӀинабизе. Нуж данде къеркье гьеб жоялда. Нужерго лъимал, нужерго рокъов мадугьалги ячӀун жо малъизе чӀоге. Нужеца абе, гьай дир ясиго, дие Аллагьас кьурай ясиго гьай, Аллагьасе бокьухъе дица кьела гьайилан абун, гьагъадин исламиялъул нухда гьабе нужеца гьеб жо. Гьеб мехалъ Аллагь аварагасул разилъиги щвела нужее. Ясазул баракатги букӀине гӀумруялда. Баракат бугел дандеги чӀвала, наслабиги лъикӀал лъугьуна, устарзабиги наслабазулъа рахъуна, гӀалимзабиги рахъуна. Гурони, гьал къачагъзабиги хутӀа-хутӀаралги рахъуна. Гъо кисайилан абун ургъуги, гьале баракат гьечӀеб байбихьиялдасан букӀунеб жо буго гьеб жо. Гьабуге, диналъул яцал, гьеб жо, щибизе нилъее гьеб жо. Аварагас абун буго, талихӀ бугин живго хвеялдалъун мунагьал хварав чиясе. Рохел бугин жив хваниги лъикӀлъи даимлъарав чиясе. Гьелеха, квешаб нух лъуна, мисалалъе, нужеца, гьагъаб нух хӀалтӀизабурагӀан, гьагъал чагӀазул мунагь гьагъаз босизе буго. Гьагъадинго лъикӀабги.